Hi. Hi. Nuam mahmah mai e. Hun sawtpi nunga, a talent uh kha next post thak uh ahi a. Second session lam pat i ut ta ua maw. Nuam semsem ding, first session leh nuam lua, nuam semsem ding ahi a. A masapen in, hun hong laksak ding ei Siamsin Laikhak Academic Magazine leh Paite GPT Project hun hon neihsak ding Education Department te stage tungah ka sam ahi. Education Department te khutbetna toh ana muak ziahziah nawn ni uleh. A masapen in mipi hong paikhawm tengteng chibai kon buk masa a. Chibai, kei ka hih leh Sangchinhau Dousel, Education Department a Secretary dinmun ka len lel a. Awle, siamsinte i sinna lam leh kong tuamtuam a lohchinna i neih tou zel lai un a, ei sunga academia lam leh discussion poimoh taktakte, ngaihtuahnate sut khawmin i gam ngaihna bang ahihkeileh i gam sunga awlmohhuai sak thute uh gen khawm le chih ngaihtuah kinei in a, huai kia hilou in ei laka laigelhna writing lam bangchi in i kitosawn thei di ua chih gelna in kou Education Department te'n a year plan in a kum bul a ka na koih ua. Hiai pen ahihleh a tangtung sak di dan haksa, ka lampi di ka theih, ka buai mahmah lai un a, editor ding kizen tak bang leh advisory board hi'n president lam a support hoihtak a kimuh ziakin, hiai academic magazine Siamsin Pawlpi Souvenir 2025 launch thei di dinmun in i ding ta a. Hiai tan honpi i biakpa Pathian tungah kipahthu i gen ahi. Lives at the Crossroads, Memory, Violence, Belonging, and the Politics of Development chih theme pansan in a, sub theme tuamtuam hiai toh kizui tawnin gelhtu ding sapna kibawl hi. Hiaite ahihleh socio-economic issue tuamtuam, mimal a i na veite uh bang, culture i tawndante uh toh kisai hi in, i gam dinmun crossroad lamkatna bulpi taka om i hihna uah, hichibang hun haksa leh hun poimoh a i om lai, om i hih lai un, ngaihdan i neihte uh sungkhawmin mun tuamtuam a siamsinte apan article 11, poem nga leh photo essay submission thum ana kimu hi. Hiai magazine tungtawnin siamsinte adingin goumanpha leh laigelhna lama khantoh semna khawnvak hong hi thei dingin ka lamen uh ahi. Ken hun sau hon la tuan lou in a, hiai magazine a editor in chief a i zat Pi Dr. Mercy Vungthianmuang Guite in hiai magazine toh kisai a kimzaw leh poimoh gen tuak a sak bangbang hong gen dingin amah hun ka pia hi. Siamsin chibai. Kipahhuai a hau, gen di leh tam ka thei khol kei a hilele. Hiai Siamsin Laikhak editor hi ding a, Education Department tungtawn a, SSPP Education Department tungtawn a Siamsin Pawlpi heutute'n kei hamphatna non piak uh kipak petmah ka hi a. Huai banah hiai Siamsin Laikhak kha, kei kha academic line a i om chiang a kha, discipline khat toh theme khat leh nih chauh a specialization kinei zel ahi a. Himahleh hiai Siamsin Laikhak, a collection of photo essay, poetries and academic papers on the theme of lives at a crossroads a kha discipline tuamtuam leh theme tuamtuam leh specialization tuamtuam neite apan kha lehkha hon lut a, huai kha thupi ka sa petmah a. Siamsin Laikhak tungtawn a theme tuamtuam a, ei, i belonging, i crossroads a i omdan uh, i culture uh, i tribe situation te kha hoihtaka i siampipi a non gelh theih ziak un leh kipahthu kon gen a contributors te tungah. Hiai magazine apat leh contributors te apan ka muhkhiak ahihleh i lehkha gelhsiam, poetry gelhsiam leh photo essay gelhsiam tampi i om ua. Hiai talent kha sumang lou din kon hasot ut mahmah a. Huai banah long form writing chih pen kha i kimansuah kha dek tak ta ahih ziak a social media khovel a om hita ua, phone a bang leh a sau sim chiang a sim peih lou pahpah maw. Huai ahih kawmkal ah hiai a siamsinte long form essay writing siampipi in contribution non piak ziak un na tungah kipahthu lian petmah in kon gen a. Huai banah na gelh tou uh leh kon deihsak a, na gelh toutou uh leh kon deihsak a ziak chu long form writing i chih kha i lehkha sim leh chauh hilou in chin, a lai gelh pen mahmah in leh hon phattuampih din ka gingta a. Tu ban kum 5, kum 10 khoh hiai contributors te'n leh na lehkha gelh uh non et chiang un, non sim nawn chiang ua, e, huai hun lai a huchidan ngaihdan ana nei ka hi maw, chih hiai kha i mimal khantouhna dia leh zat theih ahi a, i academic life, i personality, ahihkeileh bang a i thinking pen leh bawl dik theihna hiam, a diksa hita leh leh, hoih zaw sem, bangchi leh hoih zaw sem chih lampang a leh etkhiak theihna dan in platform in ka thei a. Huai ban a lai gelh i chih kha poimoh ka sa a, hiai magazine a suahkhiak theihna dia a contributors te chauh leh hilou a, hiai a ka seppihte, Education Department a editorial board a hon panpihte, dena heutupa Siamchin Haudosel, Chinghoih, non pai khe zual di uam na vek un, Chinghoih, Hahau, Tanpu, Kimte leh Rosie te'n, amau te'n tha leh zung tampi seng a. I mipite'n i nasep di ahihleh, leisak siausiau in simsak siausiau leh chih i mohpuakna uh hi'n chi'n ka thei a. Siamsinte laisim ban ah chimhuai sim ta hia ka thugen la khong hon kiplay khum maimah a. Kipak e. Siamchin Haudosel, hiai Chinghoih, Rosie, Kimte, Chinggel, Tanpu toh Esther. Amaute ahi ua, hiai magazine thupi taka hon suahkhe thei, Burning the Midnight Oil maw, zen a hon hihpih ahi ua ka kipak lou tel a, a tawpna dia ka gen ut ahihleh siamsinte laisim ban ah a lai gelh lam in leh hahpan ni hang, sin in, sem in, zun in, Siamsin Pawlpi damsawt hen, ka kipak e. Kipahhuai a, heutunu'n fel leh kim takin hiai magazine hong piang khiak a laibu piching hong suah dante tomkim in a hon gen a, heutunu tungah kipahthu i gen ahi. Aman stage a hon dinpih lai ding ngen a. Tuna magazine honna i neih ma un thupuan saulou ka hon puang ding a. Siamsin Pawlpi Souvenir 2025 academic magazine ahihleh, den chiang a honna kinei ding a, registration desk a kong bul a heutute kiang a dangka sum 500 pia in, hiai print copy la khiak theih ding ahi chih kitheisak masa hi. Tuna hiai magazine kuapeuh in phattuampih chiat din kon chial ahi. Tuna a honna i nei nuam ta a, Siamsin Laikhak, Siamsin Pawlpi Souvenir 2025, an academic magazine honna ding a hon dinpih dingin Pawlpi President Pi Chingthianmoi Sote leh Advisory Board apat hong om kha theithei leng stage tung hong zuan dingin kon ngen ahi. Education Department a ka heutupihte leng stage ah dingsak lai uhen la. Tuna Siamsin Laikhak, Siamsin Pawlpi Souvenir 2025, an academic magazine honna hon neisak dingin Pu Dr. Kamkhenthang Guite, Advisory Board Chairman, Siamsin Pawlpi Joint Headquarter, Delhi NCR. Amah hun la din kon sam a, aman hun honna neih zoh chiangin stage photo tomchik khiak kinei zual ding ahi chih kon gen masa hi. Tanvou liantak tangkhaina tuni'n a Siamsin Laikhak, Siamsin Pawlpi Souvenir 2025, an academic magazine chih Education Department, Joint Headquarter, Siamsin Pawlpi, Delhi NCR in a tukum a i publish uh hong thei a ka om ziakin kipahhuai ka sa. Kum 10 vel paisa in a, paita in a, hiai Siamsin magazine bawlna Delhi ah ka kihel kha. Huai ah kha Siamsin Miscellany chi in a a min ka phuah ua. Huai lai in a ka seppihte'n a, casual deuh, serious zoulou deuh bangin a sa ua. Huai a ka bawlkhiak lai un kha light reading di, student, undergraduate students hi in a, school student hitaleh uh, huaite bangin leh tomkha kha hon gelh uh, ahihkeileh creative works, poetry chihte bang kha tomkha kha publish di chih dan hisap a ka hih uh ahi a. Huai akipan in a, tuni a, hiai academic magazine bawlkhiak a hong om hi kei a din hi one extreme to another ahi a. Manpha ka sa, huai ding mah ahi a. I focus uh hi academic writing hiai a hong kipan khia hi maban a sunzom in a siamsin te'n a undergraduate level a kipan hi, hiai bang laigelh hi kisin tou leh i dam sung a i hinkhua dia phatuam ding ahi chih kha ka hon gen a. Kuapeuhmah in a hiai a kigelhte i sim kia hilou a, scholar te'n a take it forward, maban a research hih touhna ding a en kawm a i sim ding in a ka hon deihsak ahi. Ka kipak e. Kipahhuai a, Pu Dr. Kamkhenthang Guite, Advisory Board Chairman leh Pi Dr. Mercy Vungthianmuang Guite, stage a hon dingpih lai ding ka ngen a. Pi Dr. Mercy in a tha leh zung it hetlou a, hiai project ngentel taka hon panpihnate tungah kipah etsakna in, pawlpi in thilpiak tamlou memento leh BA puandum muffler kipe nuam a. Hiai hong piak khiatsak dingin Pu Dr. Kamkhenthang Guite, Advisory Board Chairman, Siamsin Pawlpi Joint Headquarter, Delhi NCR, piakkhiatna neihsak dingin ka ngen ahi. Pi ten khut in na pek. Pi Dr. Mercy Vungthianmuang Guite in hong makaihna manpha kisa mahmah a. Hon kithuahpihnate tungtawnin hiai project piching tak khat hong kisuah thei ahi chih ka hon taklang nuam a. Huai kia hilou in, kimuhkhawmna ding a inn mun leh a hun manpha takte kisit hetlou in, hon na zangsak tou in, poimoh bangkim a hon na makaih tawntung ahih ziakin, a biktakin Pi Dr. Mercy Vungthianmuang tungah a thaktakin pawlpi sik leh tang in kipahthu ka gen ahi. Tun a magazine honna hiai tengin i zou ding ua, maban a project dang toh kisai thupuanna a i lut ma un, thilpiak piakkhiatna hun saulou i nei ding a. Nikum 2024 sungin Hindi Zilni kichi group khat ana kibawl a. Hiai tungtawnin Paite Hindi pau kisinsakna series ana kipan khia hi. Hiai project ahihleh Delhi NCR khopi sung kia hilou in India a tuamtuam a vaipau kisin nuam tampite'n hiai group leh a content kikhahkhet zelte ana hamphatpih mahmah uhi. Hiai Paite Hindi pau sinsakna series te content poimoh tuamtuam hong kisuktuahpih leh series te sinsakna hon na neihsak Pu Khamlal Paul tungah pawlpi in kipahna i latsakna in memento kipe nuam a. Hiai memento hong laksak dingin Pu Khamlanpawl stage tungah ka sam tou ahi. Pu Khamlanpawl memento piaksak dingin President Pi Chingthianmawi Sote stage tungah kon sam tou ahi. Tuna maban a project dang ka net kai uh, Education Department a kiheutupi T. Paubiakmuan in pulakna hon nei ding a, amah khut in hun ka pe khia hi. A masapen in a siamsin chibai kon buk masa hi. Tuni'n a Pathian in hun hoihtak hon musak in a, siamsin conference bang zang thei ding in a, a hon pi ziak in a Pathian tungah kipahthu ka gen masa a. Kong ki introduce nawn kei ding a. Pawlpi in kha kum paisa, tu kum bul lam June kha in a project khat ana kinei a, huai chu Paite GPT chih ahi a. Hiai toh kisai hi, tua project kinei lellel, pai lellel ahi a. Pulakna nei himhim hoih a kisa hi ziak in a hong ding ka hi a. Paite GPT chih hi, AI, ChatGPT min tam a kiphuak ahi a. Huai chu Paite Generative Pre-trained Transformer chih ahi a. Mawl tak a gen in a hiai kha, literature repository khat AI ChatGPT zang a Paite pau a laibu tuamtuam omte kha, ki feed zel, ki train zel chih ahi a. Naupang an kipia toh kibang mai ahi a. I piak tam leh thei tam ding, chih dan ahi a. Hiai sepsuah taktakna ding in hi data tampi a kipoimoh a. Tu lel in leh data tampi kikaikhawm lellel ahi a. Project hong piang khiak dan leh, a structure toh kisai kon gen ut a. Hiai kha pawlpi in a plan sa, tup sa, year plan a om sa het kei a. Pu Liankhankhup Guite leh a team te mi li in a ana pat sa uh project ahi a. Amau kha tutan in a, Bible, hiai, ei pau a Bible toh dictionary kha, ana feed zou ta hi ua. Pawlpi in a i pau leh ham hi awlmohna lianpi a kinei a. Maban a khangsawn hon pai dingte khualna leh ei Paite sung a ding a breakthrough khat hi ding chih ngaihtuahna lianpi nei in a, hiai dan project hi amau toh ki collaborate a hon kisawm kha hi a. Paisa June kha, June ni 27 in a, hiai project patkhiak ding dan kikupna Pu Liankhankhup leh a team te toh, cabinet te toh, kikupna masa kinei a, huai ah thupukna bangzah hiam a kila a. Hiai project sepsuah taktak ahih theihna ding in a expert committee bang, huan a, ei Paite pau a laibu kigelh omte kha English translation ngai ahih ziak in a translator ding bang kipoimoh ding, huan a, IT team, data na feed sak ding team bang kipoimoh ding chih ngaihtuahna a kineih ziak in a, hiaite bawlkhiak hoih kisa in a thupukna ana kinei a. Huan a GPU train na ding in a dakkal khat a 100 bang lut ahi a. Budget neih lou a thil project pat hi, hitheilou ahih ziak in a, a tawm pen in a, 20,000 in pan ni chi in a thupukna kinei a, tutan in kha, data ki train te kha sum senna om ahih ziak in a technical team te kiang ah 10,000 a kipe khe ta a. A learning kha hoih mahmah in chin hilele, a data kinei lou. A data pen kha translation ngai ziak in a na zen mahmah hong suak kha a. Hilele tunung zek chiang in hi, launch theih a om pah ding chih lametna lianpi a kinei ahi. Huan a translation lam toh kisai kon gen zek ut a. Paite, AI in kha ei Paite pau tonal toh kisai hi thei haksa sak ziak in a sentence to sentence translation kipaipih ahi a. Target masa chi ni, initial target din in a, 50K sentence translation bawl ding a kichi a. Tutan in kha 2K kizou pan ahi a. Hapan mahmah ngai hong suak ahi a. Thupukna dan a pai thei bang hileh chu tuni a launch di chih ahi a, hilele lemtang louhna khenkhat leh data lam kha, fel zou lou hong suak ziak in a ki launch theilou ahi chih leng ka hon gen thak ahi. Huan a expert, thupukna omsa sepsuahna ding in a chi in a, October ni 31, 2025 in a expert committee kiphut khia a, mun tuamtuam a kipan heutu muanhuai tuamtuamte, muang mahmah in a mi 11 kiseh a. Expert committee hi section thum in a kikhen a, a masa in a la vui, prose poetry lam hon etkaisak ding in a muang mahmah li a kiseh a. Huan a kholai pau, hiai colloquial lam hon etsaktu ding in a mi li mah a kiseh nawn a. Huan a additional member consultant ding in a mi thum muang mahmah in a kiseh a. Amaute etkaina nuai a project nei a kihi a. Huan a translator hi, huai a thupukna omsa June ni 27 a a kineih dungzui, huai a thupukna a kigen dan in a open call a sap ding chih ahih ziak in a August kha kal masa in a open call a kibawl a, online tungtawn in a translator mi a sapna kibawl a, huai a kimu tungtawn leh mi personal taka kihoupih. Hiai zaw, hiai in hon panpih thei ding ahi chih mi khenkhat, lungsim a omte kidawp in a, huai teng a gawmkhop mi 13 a pha a. Hileleng mi nih in a hitheilou thak ding hon chih ziak un a tun a mi 11 translator kinei lel ahi chih ka hon gen ahi. Huan a IT team a om lai a, hiai IT team te ahihleh, den a kon gen, Pu Liankhankhup leh a team te hi ua, amau ana patsa uh ahi a, amau kha team mi li, member li a pha a. Hiai dan limliam khong ahi a project heutu hon makaihte. Hiai project hi, den a kon gensa bang in a, consistent taka a pai tou theih leh hi, hong lohching ngei hi lametna lianpi ka nei a. Ken a, hileleng, sum leh pai lam a taksapna kinei, huan a translator ding mahleh kitasam ahihna hi. Tuni'n a hiai a hong paikhawm mipite kiang a ngetna ka hon bawl ut chu, sum leh pai a hong pang ut hiam, ahihkeileh volunteer bang, ahihkeileh translator ding, kei hiai lam a hong pang thei ding ka hi chih bang i om leh hi chik lai peuh a welcome ahi chih ka hon gen a. A lohching theihna ding in hi, i vek in pangkhawm lehang hi, maban, tunung sek chiang in hi, ei mite a ding a breakthrough thupi tak khat hong suak ngei lametna lianpi i nei ahi chih ka hon gen ahi. Tun a, hiai a heutu hong kizang khate hi, mel lahna leh, hiai photo session nei ut zual ding a kihihna hi, a banban in a kon sam khe dia. Hiai kha, Delhi kia heutu omte kiseh ahi kei a, mun tuamtuam a, Aizawl bang, Lamka lam bang ahihkeileh Delhi mun mahmah, mun tuamtuam a heutu omte kikaikhawm ahih chia. Project kinei ahihna hi mi tamtak hong tel theilou a suak a. Himahleh tuni hong tel thei teng hi ka hon sam khe ding a, kon sap dan in a hiai lam a hong pai tou un la, photo session nei ut ding hihna. Consultant in kon pan masa ding a, expert committee a kipan in, PLS chairman Pu Lalthanglun Guite, amah om theilou ahi ding a. SSPP Joint Headquarter Delhi NCR a Advisory Board Vice Chairman Pu Vungzamuan Valte, amah stage lam a hong pai tou leh maw. Huan a, i President, SSPP President, Pi Chingthianmawi Sote, amah leng pai tou hen la. La vui lam a expert committee member Pu Thangzalam Guite a om hia? Pu Doctor Zamzachin Guite. Pu V Tunzasiam. Amah hileh Mata a kipan ahi. A ban ah Pu T Paukhochin, Aizawl a kipan ahi a, hong tel theilou. Kholaipau lam ah Pu Siampu Thawmte. Pu Thangzamang Naulak. Amah leh Lamka kipan hi hong tel theilou ahi ding a. Pi Doctor Mercy Vungthianmuang Guite. Om thei a. Ban ah Pu Liansang Khuptong. Tuna translator te kon sam ding a. Masa in a Pu Chinmuanthang Guite. Banah Pu Chinkhanmuan Samte. Banah Pi Huaisiam, om hia? Translator te hi a tamzaw omlou hi'n ka thei a, hileh kon sim khe suk himhim dia. Kaichinpau Langel, Moses Lianzachin, Thangsuanlian Dousel, Zachary Kapsiam, Timothy Mangmalsawm, Zenthianhoih, Vungngaihlian Dousel. Amaute hi a translator a na hon sepsak. Banah IT team te leader Pu Liankhankhup Guite. Amah leng lemtang louhna khenkhat om ahi ding a. Langmuan Mungtonsing, amah leh zanin in lam ana pai man a. Thangsuan Ngaihte, Joshua Khupmuanlian Tunglut. Tuna hiai project hi a enkaitu omlou ahi theilou ahi a, hon etkaipih kon chi ding a. I cabinet lam akipan, heutunu Lamnu hon pai leh. Heutunu Lamnu. Huan a Education Department lam a, i Secretary Pu Suanchinhau Dousel, amah leh hong pai tou leh. Huan a heutunu Education akipan mah Chinghoihvung. I kou teng, hiai teng a ki om thei a. I dan a kon gensa bang in a, i thumna phawk in a, a kuakua in a, hiai project lohchin theihna ding in a, pangkhawm ni, i lunglutna nei khempeuh te'n a, chiklai peuh in a, Education Department te hon contact le uchin, i huan a kon gen zek lai dia. Hiai project kha, i maban a next term a heutu vai hon pua dingte, piak sawn ding chih dan a thu kigel ahi a. I lohching tak a pai tou a, next term a hon len ding heutute bang in leh hoihtak a na hih tou a leh hi. I lohching ding ahi kon chi thakthak ahi. Ka kipak e, hiai a ka hun kon zou di, tuna cameraman te'n lim hon la le uh maw. Tuna Mister and Miss Freshers puankhiakna hon neihsak dingin vaisaite stage ah hong pai le uh chi ahi. Huai zoh chiang a dingin a Pu Major Sonlal leh Pi Neihkim lasa dingin ana kiging le uh chi i ngen ahi. Mister and Miss Fresher puankhiakna i ngaklah mahmah uh, vaisaite a dingin khut i na beng ziahziah ua leh. Mipite i phur uh hia? A thakthak in a fresher te a dingin khut i beng thak ding uh aw. Na gil ua vahna hia leh? Na chim man kei uh maw? Ok. Tuna a min uh puankhiakna i nei ding a. Miss Kim. Miss Fresher kua din i gingta ua leh, any guesses? Serial number a leh gen thei. Puang khe mai diam, Miss Kim. Huai mai in a, a zahtak huai President Pi, amau thilpiak kon piakkhiaksak dingin kon sam ahi stage tung a. Ok. Mister Fresher 2025 ahihleh Kamthianmuan ahi. Stage lam a hon pai leh i ngen ahi. Mipite khut beng chiat ni leh. Tuna Miss Fresher 2025 ahihleh Niangmuanching Tonsing. Give it up for Niangmuanching. Mipite khut beng chiat ni le. Oh, hello, Mister Thomas toh selfie kila di ken. Woo! Hiai tengin, Mister and Miss a dingin, khut khatvei beng chiat nawn ni le. Hiai tengin ka hun uh kon zou ding hi, ka kipak e. Khatvei, hon ding ua le ua, mailam deuh in. Congratulations, Mister and Miss Freshers. Tun stage lam hon zotsak Pu Major Gen, sorry, Sonlal leh Pi Neihkim ahi ua, amaute adin khut i na beng ziahziah ua le. Ka gam a ding bang ka sem dia, ka sep theih ding bang om ding hia? Zogam liangvai hong pal a din na sem ning e. Ka sum leh pai, ka tha leh zung, ka seng ding a, ni khat ni chiang, ka sep thaman ka Toupa in hong musak ngei di. Ka sei lai ka awi ding a, a mi za in a san a leh, ka awi zai lai a leh sim thu, a mi za hong khanglou sak ding a. An bang itna hong lian ding a, Zolei mi za nun nuam leng dia, gam lei nun nuam a pal zui, tung piang mang phat sei la di oi. Na gam a ding bang na sem dia, na sep theihte na sem ding hia? Zogam liangvai hong pal a din na sem ni maw? Na sum leh pai, na tha leh zung, na pilna leh na siamnate, nang sem leh chin na Toupa in hong dawng lou ding hia? Ka sei lai in ka awi ding a, a san a leh ka hoih zai la, a lel sim thu, a mi sa hong lou sak ding a, an bang itna hong lian ding a, zou lei mi za nun nuam leng dia, gam lei nun nuam a pa zui, tung kian mang ka sei la ni oi di. Sei lai ka oi ding a, a mi zai a san a leh ka oi zai la, a lel sim thu, a mi sa hong kam lou sak ding a, bang itna hong lian ding a, mi za nun nuam leng dia, gam lei nun nuam a pa zui, tung kian mang ka sei la ni oi di. Kipak ui. Siam lua, siam lua, mang lua, mang lua. Pi Neikim leh Pu Sonlal a din khut beng thak ni uh e. Tun, amau sunzom din, Social and Culture Department te apat a lamlahna nalh tak hong neisak din, kon stage a kon sam tou hi. Mipite bang leh lampih mai thei in, tun chin ana kisa le uh. Nuam i sa uh hia? Nuam i sa uh maw? I lam ut lai uh hia leh? Taktak maw? I lam ut lai uh leh chu a tawp tan om ding, den chiang a kha hiai sang a nasa zaw sem a lam ding i hi ua. Tun a ban a hon pai ding ahihleh, Pu Doctor Kamkhenthang Guite ahi a, amah ahihleh Advisory Board Chairman. Gim sim di maw? Lamna chu gim sim lai di, leh awl awl in hong kisai hen lan. Huai kawmkawm a announcement khat om ahihleh, kei leh ka gim mahmah. Announcement om ahihleh, Lia Kim Paite hong tung ta ahi. Kim Paite in den chiang a hong rock ding ahi a, amah kha hong tung ta chih i kitheisak ahi. I ngakla uh hia? Ngakla maw? Taktak. A hoih ve, den chiang a chu Namlam toh, Kim Paite toh, rock zak di hi mai maw. Tun, a zahtakhuai Pu Doctor Kamkhenthang stage lam ah hong pai hen lan, aman a speech hong pe leh i chi a, amah adingin khut i na beng ziahziah ua leh. Siamsin chibai na vek un. Nuam dek panpan ahia? A nuam ngen hong kizom lou zen leh chih thu in a kei kong ding ding a. Ei, Kim Paite toh nou kal a sawtpi hun hon lak sawm lou ding ka hi. I kum paisa kum nih ka et kik chiangin hi Siamsin Pawl Delhi Joint Headquarter in hi a sepkhiakte kha taksa mahmah in ka mu a, kipahhuai ka sa. Tehpih ding hun paisa bang om diam chih bang ka ngaihtuah. Heutute pahtakhuai uh ka sa hi. Zinglam in a tamtak i tel kha khol kei maithei a, secretary report bang kha zak chiat tuak ka sa mahmah khat ahi a. Secretary report hong kipe khia kha Siamsin Pawl Delhi Joint Headquarter in hi sepkhiak tuamtuam tampi ana neih dan kha zak in a om a. Huai banah den a lunch break zoh nung a i hun zat uh magazine honna, Education Department te, huai a hon zui tou Paite ChatGPT kichi hia, Paite GPT maw kichi, huai bang muh chiangin hi academics lam ah leh kalsuanna liantak a om a, huai banah tu term sunga vaipote'n hi amau om sung, amau puak sung lel a di banah a sutzop di project hoihtak mai nawse ding dan a kisa uh ahi chih bang ka mu a. A banah heutu hong om tou dingte, vai hon pua tou dingte'n a, nasataka ei hon take up tou ding uh maban om ahi chih kha muh theihna om a, pahhuai sa. Ei hih tantan a, bei Siamsin Pawl kha a tangpi in a hun tamzaw ah term a bei toh, fund leh bei, na leh bei chih bang a kha kibei sek ahi a. Tutung hi ka et et chiangin ei term tu hun a polelte'n a hi amau zoh nung a sep di project liantak a koih ban ua, ei resource bang leh a nawn a tia dia lungkham het, huai het lou ding tanpha bang leh awlmoh ding un ka gingta, kipahhuai ka sa hi. Huaiziakin a, vaipote Siamsin Pawl Joint Headquarter a i executive te hi phathuai petmah uh ka sa ahi. Advisory Board hi Siamsin Pawl Constitution a khat ahi a. Advisory Board, General Headquarter a kipan phalna la in a hon guang ua. Kimuhkhawmna masapen ah, tamlou kipaikhawm ahihman a, kei kha chairman telkhak in ka om a, kipahhuai ka sa. Kei chairman ahihkeileh amah secretary, amah vice chairman, chih hiam dinmunte zong a pailou in a executive committee kha, a chairman sang mahleh ka seppihte resourceful zaw in a, panlak theihna bang tam ana nei zaw ua, kipahhuai ka sa. Hichibang a sepkhawm hi a nuam a. Tulai hi i et chiang in a Delhi sung ah ei Paite kampau Zomite lak ah hi a lian pen chi ding, a dinmun lian pen len a kipan, a min ran tan leh open tak a, a hoih lam deih chiat a pai thei a om ziak in a kipahhuai ka sa. Huai kha Siamsin Pawl Advisory Board lak ah leh ka mu a, Siamsin Pawl sung ah leh ka mu a. Pawl dang DPI hi in a, YPA hileh huai lak ah leh ka mu a. Huaiziak in a history a nidang a i sim khak chia historian te'n a golden period a chih dan deuh sim kha tu in a, tulai hi Delhi a dia nuam i sak lai tak uh hi'n ka thei a, a huai mah kha i sunzom zel di dan mah in leh ka koih a, i sunzom zel ding uh in a, i hoih ka sa hi. Siamsin lelte lak a den sun mai in a, academic performance award bang piakkhiakna i nei a, class 10, class 12, BA first year, graduate khia, leh a dang, siamsinna te a tungtuang te kha award piakna i nei a, siamsinna hi, siamsin lelte'n a, student lelte'n hi, academics performance hi ngaih poimoh, ngai poimoh i hi uh a kilang a, ngaih poimoh huai ahihdan leh tuni'n a ka hon gen behlap ut a. Nidang in a graduate degree, graduation degree tan mu a, a ban a, sep theihtheih, sepna tuamtuam zong di chih bang kha paipihna tamtak in leh sepna bang i mu thou ua. Huaiziak in a tu dinmun a hi academic a ana lunglut, chitaktak a ana pangte mah in hi lohchinna leh mu uh ahi chih kha ken ka muhdan ahi a. Lunglutna leh mu lou a, hi hong graduate khiak chiangin hi, i subject pen di leh theilou leh i om chiangin hi, maban haksapi, competitive exam tuamtuam ah tel leh leh, lohchin haksa mahmah dinmun hong hita hi. Ei lak a IAS, tunai a mute lak bang a i et leh kha, Caroline bang, a study lam a sincere tak a na hi, huai ban ah Haulianlal bang lunglut tak a academics ana paitou a, huaite mah in kha hon mu uh ahihdan kha a lang a, huaiziak in a awlmoh a lunglut tak a i zil di mah uh ahi chih kha a thak a ka hon gen ut ahi a. Huai banah sepna zon toh kisai a, ei nidang in a kou hun lai bangin kha a tamzaw, bangtan sungkuante'n hon support zou di uh ahia chih theilou a, ei a baih thei pen a financially independent hi sawm a pan kila hi man a, exam om teng kha, i exam piak theih teng kha kipe mai ahi a. Ka chihna tu huai lai a ka strategy uh kha exam piak tam hi mai, piak theih teng piak hi mai ahi a. Tu chiang a kha a general na dik vek diam chih ka thei kei a. Khenkhat in a, student khenkhat sepna zongte'n a, kei graduate level exam, staff selection te conduct huai da ki prepare ka hi a chi ua. Bank te a hileh piak a sawm kei ua. Civil service hileh piak a sawm kei ua. Huchi dan a specialize zong a ki prepare dan kha muh in a om a. Hoih pen ahi dia aw, hoih pen kei dia aw chih kha ka lungsim a hong om a. A hoihna mahmah di tu confident taka khat a i concentrate leh tu i siamna leh sang, i theihna leh tam deuh chiangin a pass na di chance tu sang deuh maithei. Langkhat lam a la competitive exam i chih kha elimination hi'n chin. A post awng om zah kha kituh ahi a. Huaiziakin a post awng 10 laka mi 20 in a 100% mu chiat leu leh mi 20 in mu lou di dan uh chiang a element of chance kha lian mahmah hilou hiam ka chi a. Huaiziakin ei hou old strategy, kou hun lai a strategy kha tulai ban leh a zat theih mai dia aw chih kha ka hon gen lang ut a. Laisim tam dia hi, hah pan dia hi, chih pen kha gen beh lou in a, huai lam pen i hih di mah a koih in a. A mathematics zong in en leh kha, a tangpi in a, a general in a, banking, civil service, graduate level leh a tuamtuamte lak khawm in a success rate kha 2% hia 3% bang chi ta leh. Huai probability of success, success rate 2%, 3% a hiam ahihleh tu probability of success kha mathematics ei hon et chiangin a one minus failure rate raised to the power of number of exams hong hi chiang a. Huai number of exams pen kha extreme case in ahihleh 3% failure rate ahihna, 3% success rate ahihna, exam 300 bang pe leh tu 100% success assured di dan khat a hong hi a. Huaiziakin a, ei sepna zong lel ten kha hiai mah, hiai lou dang zaw sem ut lou ka hi, huai sem de kiman lou ka hi, i chih hial ahi kei a. I need financial independence. I need to get a work, a job, chi i hih leh piak theihtheih pe leng hou i success rate hong sang diam chih kha ka hon kup ahi a. A tawpna, a last na dingin a, Siamsin Pawl, Joint Headquarter Delhi in hi maban a i core constituency identify leh bang a chi dia, chih bang ka ngaihtuah. I core constituency bang hi ding a kichih chiang a, school kai laite toh, undergraduate course hihte toh, hiai a full time academic course la teng, huaite kha core constituency in a koih in a. Huai ban ah exam tuamtuam pe dia omte kha second. Huai ban ah a last lam ah nu leh pate chih bang in a koih in a, huai i core constituency kha theih sawm in a, huai toh kisai data information nei leh hi hoihlou ding hiam ka chi a. Tuni bang kha freshers meet, fresher chia kiregister 30 lam bang om chih announcement a i za. Huai lak ah sagih hong turn up ua. Hiai dan a i core constituency dan a i pai leh tu Delhi University a college bangzah om a. Huai college teng a min in list suk in a, hiai college a Siamsin Pawlpi mi kuakua om chi in a. Huai a Siamsin Pawl mi a zillai omte khat leh nih, huai college teng a mohpuak din koih ta leh, huaite'n kha amau college a kipan freshers te hon mobilize di bang, ahihkeileh amau college a lohchinna omte bang, ahihkeileh problem omte bang, hon puak theih di un a. Huchiin hileh maban ah hou Siamsin full course la a omte hi focus theih diang na om diam ka chi a. Huai toh kisai a, huchiin a, huchia i theih leh tu data, statistics data bang leh ki maintain thei di. 1998 lak vel hi'n ka thei a, Pu M T Muanding te hun lai in a magazine khat ana publish ua, Delhi a, Siamsin Pawl statistics khat. Kei kha, kei bang ka kipahpih khat ahi a, tun a, tutan a a copy ka kem lai a. Huai dan deuh mah khat hong om khe leh tu, kum 30 phial a bang a compare theih chih bang hun khop hong omlou di hia chih ka ngaihdan ahi a. Kipahhuai, hiai teng bang ka hon gen ding a, hong sau khin hiam a, kei kha pau kin thei khollou ka hihman a, thugen a din chiang in a hun sau kha nak a. Tuni a hiai hun nuamtak zang a paikhawm tengteng tungah kipahthu kon gen a, Siamsin Pawl Executive leh Advisory Board vaipo tengteng, seppih tengteng tungah leng kipahthu ka hon gen a, student a zil lel laite kha deihsakna lianpen ka hon pia hi. Siamsin Pawl damsawt hen. Thu manphatak hon gensak Pu Doctor Kamkhenthang Guite tungah kipahthu i gen hi. Tun special number piaksak din Lia Christy Vungo Chingsi zaisam ahi. Amah hi leh Siamsin Pawlpi a dia leh a aw nong suah gige khat ahi a, kiphal mahmah, mi fel, la siam, mi hoih, artist i suan mahmah khat ahi. Khut ana beng ni uh e. Amah zoh chiah a tang ding langel ten hong sunzom ngal leu, hong rock ding uh ahi mau. Thayona selungguka. Chi ole. Selunggel nawn in, chi kon sa ding. Pasal khat a singseng nuai a, sing dang ngailou nuam i khol lai ni, ten ngai nang e, nang lung a ngil ta na hi hiam ngai. Thayona selunguka gelonin tung sol khapi. Meipi zingin liamang ta e, lungtup khua mual suata in. Thayona selung gelonin, heina dang zong ai o nang a ka hi. Non chi lai ni, lung a ngil ta na hiam o gelin. Thayona selunguka gelonin tung sol khapi. Meipi zingin liamang ta e, lungtup khua mual suata in. Ka lap a lai lemsakpi in, tun leh zua lai zom teng tou khen lou sim, tu i chiamteh thei bang hu ta mai ding mong ai o. Thayona selunguka gelonin tung sol khapi. Meipi zingin liamang ta e, lungtup khua mual suata in. Ka kipak e. Nuam ei, nuam ei, lia Christy Valte in siam tak mai in la hon sak sak a, a tung a kipahthu i gen ahi. Tun stage lam a hong pai ding ahihleh Dingding Langel ahi. La nih hon sa di ka hi a maw, a first pen ding a, Zonam Rabi ka zua chih song man in ana gelh maw tunai a. Huai la hon sa di ka hi a, huai khit chiang a, min min bai ka zo ya maw. Nu ta khe, pa ta khe, ko boi ui. Tuna a la nihna dingin a, Zou leh Nu a sa thei thei in hon sakpih. Kipak e, kipak e. Dinglang Ellen Band te tunga kipak petmah hi, khut beng thak ni uh e. Tun amau sunzomsak din, Liachinghoih Guite sam tou hi, stage a lam sa din. Khut beng le. Mualdawn Vuntawi Siamsin chih la sa di. A sakpih theite'n hon sakpih ziahziah le uchin. Mualdawn Vuntawi Siamsin, lungdei tong hong khak un. I gam tupan kaisa, lungin a ngilthei diam. Theisa melhoih a tam, theisa lungkuai a tam, theisa hopeless nilh in, i gam ding hong pang un. Lamka vang khuan hei zo, London, Paris hilou pi. Lamka i vang khuapi hi, tua zong i tan kha dia de. I pu i pa lungngai a, kha phang mai ding maw. Khatvei hong gen lai lung, i gam hong ngilh kei un. Mualdawn Vuntawi Siamsin, Vuaimang Saksamang ah. Mualdawn Vuntawi Siamsin, Vuaimang Saksamang ah. Lunmang na dang zongin, i gam na ngilthei dia. Lungleng lou aw Vuntawi, zehzum lou aw Vuntawi. Mualdawn khuak neu tuan lou, ei zong siamsiam hi hang. Lamka vang khuan hei zong, London, Paris hilou pi. Lamka i vang khuapi hi, tua zong i tan kha dia de. I pu i pa lungngai a, kha phang mai ding maw. Khatvei hong gen lai lung, i gam hong ngilh kei un. Khatvei hong gen lai lung, i gam hong ngilh kei un. Nuam mahmah mai, maimai lou, Liachinghoih Guite kha i theih beh di un a, 2022 a Miss Fresher leng ana hi ahi. Tua kha kua in sam a leh kua leh sam khak nailou. Kim Paite e. Sam nailou maw. Ok. Amah hong pai leh kha maw, thu gen ut kuamah om nawnlou din chin, huaiziakin a vote of thanks i sam phot di uam. Vote of thanks a i pan di ua, vote of thanks gen din kha advance a gen mai di hi, huai zoh chiang a maw. Huaiziakin tun vote of thanks gen dingin Pu Sonmuan. Vice President, Internal, hiai lam ah hong pai henla, amah zoh chiang a kha Kim Paite hong perform ding ahi ta. Pu Sonmuan adingin khut i beng ziahziah ua leh. Nuam i sa chiat na uh hia? Khatvei i ding himhim uh phot uh. Kipahthu genna leh ahi dia. A masapen in a Siamsin chibai ka hon buk masa hi na vek un. Ana tu nawn ua leh. Minute 10 a kichihna himahleh minute 10 taktak ka hon zang kei ding a, i nung ah program leng a om a. Lalboi, heutupa Lalboi gen dan di hon zou pah aw chi ei chiang in a, zou pah ka hon sawm dia. A masapen in a sponsor te uh kha theih himhim a hoih a. Hiai a kilak Supply Valid, DS Group, Dharampal, Satyapal, Pegasus. Hiaite ziak a hiai hun, hiai mun leh hiai bang, hiai hall decoration te bang maimai lou ahih ziak in a, ahihkeileh hih di neu tam ahih ziak in a, hiaite hon sponsor saktu hiaite ahi a, hileleh hiai sponsor na a hon muhsuah saktu AB te kiang ah kipahthu a masapen ka hon gen masa hi. Program bangchituk in thupi in, bangchituk in lian in bawl leh leh mipi om kei leh lohsam ahi ding a. Huaiziak in a mipite tung ah leh kipahthu a thakthak in ka hon gen ahi. Program ah a kibawl bangbang tanmun neite, a biktak in a ka cabinet pihte hita hen aw, executive committee a ka committee pihte hi'n, ushering department, sound hon enkolsaktu, media team, ahihkeileh a dangdang refreshment hon saisaktu, Amy Restaurant, heutupa Siamboi tungtawn a kila hi a, amah ading khatvei khut i na beng himhim ding uh. Lasate leng a siam mahmah ua. Amau ading leh khatvei khut i beng himhim ding uh. Kei hun ka zoh mai in a, banghiam khat ka hong hih ut a. Banghiam ahihleh khatvei i ding tou nawn ding ua. Neng kha kizia leh, vot sim ta ahihman in a tu leh tu sawt sim ta ua maw. Kei hun hiai tan in kon zou ding a, na tutsak un mipite. Hiai tan in kon zou ding. Ka kipak lou petmah uh ahi, Siamsin Pawlpi sik leh tang in a. Siamsin Pawlpi damsawt hen. Nuam e. Vote of thanks gen nak siam e khai. Sap nawn di hi mai maw heutupa kha. Vote of thanks a boring lou penpen a ka thei uh ahi ding a. Kim Paite koi lam a om a leh? Backstage. Koi a om? Kim Paite la. Om lou. Koi a om? Kim Paite stage ah hong pai henla, amah toh i dur uh aw leh. Nou lam dia kiging uh maw. Oh, hong pai ziahziah ta e. Kim Paite hong pai ziahziah uh e. Nuam e, nuam e. Kim Paite stage lam zuan a hong pai ahi. A fans te kikou lou di maw? Kikou di maw? Hei, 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 kikou lou. Paite tangval a. Paite tangval, ka lam ding. a ti le. A nang chu ka deih ka like babu hero a ti le. Ngai no o, nang a dingin ka mel hoih maw hon ngai a. Ka deih ka ngai pai ti tangval nang chu nang na hi. Lipam in sidar bang nang na hoih e. Nang toh nau bang nui khawm ne maw nang ka ngai na hi. Ole ngai, ole ngai, ole ngai ka na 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 mi si. He nang bang ka ngai e, he nang bang ka ti e, he nang bang ka mu e, he mel ka ti e. I bang a, mel dang dang koi a na pi maw lou ding a. Kum pai te, ka deih lele, ka ngai lele, nang mel hoih. Ka zui lele, ka zon lele, nang toh na na hi. Kin e ka sang in ngai, nang zaw na la le. Ha ka ngai chin le, ka post chin le, nang ka deih na hi. Ole ngai, ole ngai, ole ngai, ka na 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 mi se. He nang bang ka ngai e, he nang bang ka ti e, he nang bang ka mu e, he mel ka ti e. I bang a, mel hoih dang dang koi a na pi maw lou ding a. Na hoih e, kei a ding bang na na hi le zong ngai e. Hon ngai ni hon sam ni ka on nem lel ding. Ngai na min hoih bang in nang la na hoih e. Ka ngai chin thei lou, ka chin thei lou, nang chu na na hi. Ole ngai, ole ngai, ole ngai ka na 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 mi se. He nang bang ka ngai e, he nang bang ka ti e, he nang bang ka mu e, he mel ka ti e. I bang a, mel hoih dang dang koi a na pi maw lou ding a. Ole ngai, ole ngai, ole ngai ka na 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 mi se. He nang bang ka ngai e, he nang bang ka ti e, he nang bang ka mu e, he mel ka ti e. I bang a, mel hoih dang dang koi a na pi maw lou ding a. mahmah ta ding a, i rest sak phot di ua maw. Nuam i sa uh hia le? Mipi lamkhawmna om lai hi aw. Khop ta uh hia le? Mawk mawk e. Pakhat tuna, dena vote of thanks gen in, stage lama hong pai din i sam thak ding a. Huai zoh chiangin, mipi lamkhawmna lead dingin Social and Culture Department te ana kisa le uh i chi ahi. Heutupa Pu Sonmuan a dingin khut beng ziahziah nawn ni le. Hello. Special mention deuh khat ahi a, huaiziakin a taklang ut sese ziakin a ahi a. Hiai hall bang tuni bang hana kibook pah ahi a. Hiai hon book saktu Doctor Mercy kiang a leh kipahthu nasataka gen ut i hih manin a koi a om deuh, a om hiam a? Doctor Mercy. Hiai, hiai na mu maw? Kipahthu i genna in a mipite'n leh khatvei khut i beng di ua. Kipak Doctor Mercy i chi di ua. Khatvei, khat, khatvei thak, khat, nih, thum. Kipak Doctor Mercy. Hiai in a hun kon zou dia, tuna zangta lam dingin a i kivual suk di ua, upa lam, a naupang lam chih omlou in a maw, pai suk siausiau ua le. Life member om khate tengteng le aw, hiai lama i stage tung a kal tou leu chin aw i di. Pai uang, pai ua, hi lam ding. Huai kuamah na pai nailou dingin i kingen ahi. Khatvei lai aw. Deih khop tek in aw le. Khatvei lai, khatvei lai. Kipan ziahziah ua lem, last na ding ahi. A nop lai takin hun sak mai ni uh maw. I omna mun chiat ua i na om lai ding a, kuamah pai thang lou in a, closing prayer in sam lai ahi a. I omna mun chiat ua i na om lai ding ua, tua dan a nuamsa taka lam i ut nawn uleh, kum nawn chiah kimu ni ua. Closing prayer nei ding, Pu T. Romuan hua. Pu T. Romuan Paite, Advisory Board Member, amah ahihleh SSPP Joint Headquarters Delhi NCR Office neitu leng ahi. Amah closing prayer nei dingin i sam ahi. I omna chiat ah i na ding di uh aw. Mipite i I omna mun chiat ah dai takin i na ding ding a. Zingkal a pat i program bawl uh Pathian in hon ompih in kithuahpih a, tu hun tanpa buaina bangmah omlou hon zohpih ziakin kipahthu genna thumna i nei ding. Itna zahngaihna hon kem tungnungpen a om ka biak uh Pa Pathian. Pathian hoih, biaktak Pathian. Pathian a kon neih khak ziak un kipakin kipahthu ka hon gen uh ahi. Na tangthupha tungtawnin ah Toupa ka gam mial tak uh ah vakna hong tung in ah, huai tungtawnin ah Toupa tuni'n ah Delhi ah siamsin thei, sem thei, khosa thei in Toupa mi hiai zah non koih a, kipakin kipahthu ka hon gen uh ahi. Tuni'n ah siamsin annual meet zingkal a pat nei in ah session khatna, huan ah nitaklam in ah session nihna, tu hun tanpha non ompih, non kithuahpih a, non zohpih ziakin kipakin kipahthu ka hon gen uh ahi. Hiai hun sunga Toupa na deihdan lou zong hih khak, bawl khak, ngaihtuah khak ka nei ua leh Toupa na ngaihdamna ka hon ngen uh ahi. Kou adia phatuam, na min phat nang, na min let nang ka hih khakte uh Toupa hehpihtakin vualzawl sak din kon ngen uh ahi. Na vualzawlna hoih penpen toh kikhensak ta in chi'n hon it tantan ka Toupa hoihtak Jesu min kong thum uh ahi. Amen. Thank you, Pu Romuan. Mangpha man chiat ni ei. Mangpha.